No nii, tervist, head sõbrad, tundub, et oleme taas kord otse eetris, et alustada järjekordse reedese otsesaatega. Ma ei ole päris kindel, kas kogu süsteem toimib praegu sellisel viisil, nagu ma olen planeerinud, sest ma seadsin selle saate üles seadet planeerides ühest arvutist. Nüüd olen alustanud saate salvestust teisest arvutist ja asi ei toimi tavapäraselt. Ei toimi nii, nagu ta tavapäraselt toimib, et ma mõtlesin, et kui ma kolin teise arvuti taha, login sisse samasse programmi, siis on mul samad settingud kõik säilinud, aga paraku ei ole. Aga loodan, et olen nähtav, et oleksin tänulik, kui keegi annaks kommentaari teel märku, kas olen nähtav või kuuldav ja sellisel juhul oleks mul kindlustunne, et saade ei lähe nii-öelda musta auku. Igal juhul hakkan oma tänase mõttearendusega pihta. Ja nagu saadet välja kuulutades ütlesin, tahaksin keskenduda enne kõik küsimusele sellest, et millal eestlastel kannatus katkeb selles olukorras, mis järjest süngemalt ennast lahti rullib ja mille perspektiiv paistab olevat tõesti erakordselt tõsine. Et jutt käib siis praegu sellest energiakriisist, mis meie ühiskonnale peale vajub ja mis on muidugi tekkinud sugugi mitte üllatavalt. Kõik see on olnud ette nähtav, minul on olnud see ette nähtav, paljudele teistele inimestele on olnud see nähtav, ette nähtav. Selle ette nägemiseks ei ole tulnud olla mingisugune selgelt nägija ega muu selline. Aga igal juhul praegusel hetkel on juba näha, kuidas mitmetes Euroopa riikides on alanud rahutused, inimesed juba on tulnud tänavatele. Räägin sellest mõne sõnaga lähemalt mõne hetke pärast. Aga jah, siis see põhiline küsimus, mis tõusetab, on see, et mida teevad eestlased, mida ainult eestlased, ka teised Eestis elavad, teistest rahvustest Eestis elavad inimesed. Üks valik on see, et kiruda, nutta, hädaldada, oma ette, vinguda. Teine valik on see, et kodanikud peavad kuidagi organiseeruma ja hakkama seisma oma elementaarsete õiguste, vabaduste ja huvide eest. Aga enne kui ma tulen selle temaatika juurde lähemalt ja muuses näitan teile ühte päris huvitavat videoklippi ka siin saates täna, mis ei ole küll originaalmaterjal, see oli eile õhtul eetris. Tahan ma mõne sõnaga rääkida mõningatest teistest asjadest, mis sel nädalal on silma jäänud ja mis kõik tegelikult osutavad ühele samale järeldusele, et Eestis on ikkagi kaugelt liiga sügavalt juurdunud sellised banaani vabariigi mustrid. Ütlen saate alguses ära ka selle, et kui keegi soovib saates räägitu kohta esitada küsimusi, siis loomulikult on see võimalik kommentaarides selliselt kirjutage oma küsimus ja ma saate lõpus püüan siis vastavalt võimalustele nendele küsimustele ka vastata. Nüüd esimene teema, esimene punkt, mida ma sissejuhatavalt puudutaksin, see ondub eelmise saate teemaga. Eelmises saates mäletatavasti rääkisin sellest, et kohus tunnistas kaitseväe vaktsiinisunni õigus vastaseks ja püstitasin küsimuse sellest, et kes võtab selle asja eest vastutuse. No, küsimus on muidugi retooriline selles mõttes, et vastutuse peaks võtma see inimene, kes selle vaktsiinisunni kaitseväes kehtestas ja selleks inimeseks on teatavasti kaitseväe juhataja Martin Herem, kelle käskirjaga 162 31. augustil 2021. aastal see vaktsiinisund kaitseväes sisse seati. Aga nüüd pärast eelmist saadet, täpsemalt selle nädala alguses, ma saatsin ka kaitseväele küsimused. 7 sellist põhimõttelist küsimust, mille ka palusin siis vastust küsimusele sellest, kes ja kuidas vastutab vaktsiinisunni eest kaitseväes. Et need küsimused ma tõin välja Facebookis, tõin välja ka Objektiivis, tõin välja ka oma kodulehel. Aga küsimused iseenesest on lihtsad ja neid on 7 tükki, nagu juba öeldud. Esiteks, kas kaitsevägi loobub pärast neid kohtuotsuseid nõudest, et kõik teenistujad peavad teenistuse jätkamiseks esitama ikka ja jälle kehtiva COVID-19 vaktsineerimise tõendi. Kui need kohtuotsused kavatsetakse vaidlustada, siis kas vähemalt edasise kohtuvaidluse ajaks peatatakse austusest kohtu vastu kõnealuse nõude rakendamine? No minu mõelest igati põhjendatud küsimus, eks ole? Muusest tasub mõelda ka selle peale, et kui see vaktsiinisund kaitseväes sisse seati, siis see oli umbes aastaga tagasi, eks? Natuke rohkem kui aastaga tagasi võeti vastuse käskiri,
see tähtaeg, milleks kõik pidid selle tõendi esitama vastavalt Martin Heremi nõudele, oli millalgi novembris, peast ei mäleta, mis tähendab ju ka seda, et kõik need kaitseva teenistujad, kes siis tegelikult vastu tahtmist lasid endale need ained sisse süstida, lihtsalt selleks, et mitte kaotada oma töökohta, karjääri ja sissetulekut, kõigil neil hakkab ka ju see 12 kuune tõendi kehtivuse aeg läbi saama. Ehk teise sõnu, kui kaitsevägi jätkab nendest kohtuotsustest hoolimata selle sundvaktsineerimise poliitika ellu viimisega, siis see tähendab seda, et need samad inimesed on uuesti selle valiku ees. Kõik kaitseväelased, kes toona sisuliselt vastu tahtmist lasid ained endale sisse süstida, on uuesti selle sama valiku ees, et kas siis lasta ennast uuesti süstida, lasta uuesti endale süstida neid aineid, mida inimesed teavad, et nad tegelikult ei vaja, või siis kaotada oma karjäär, oma töökoht, oma perekonna sissetulek. Noh, mis on ju tegelikult täiesti absoluutselt mõistuse vastane, sest et nüüd aasta aega hiljem on ju veelgi selgem, veelgi ilmsem see, et sellel vaktsineerimise nõudel ei ole mitte mingisugust teaduslikku ratsionaalset alust. Aga edasi nende küsimuste juurde. Teiseks küsisin, kas teenistujad, kes õigus vastasel teenistust vabastati, saavad võimaluse teenistusse naasta? Kui saavad, siis kas üksnes need, kes pöördusid oma õiguste kaitseks kohtusse või ka need, kes seda ei teinud, end kelle õigusi rikuti ja kelle karjäär sedasi hävitati täpselt samal moel. No, muidugi lisaks sellele võiks küsida ka seda, et kas teenistusse ennistamise korral makstakse inimestele välja ka vahepeal saamata jäänud töötasu ja kas ühesõnaga loetakse see vahepealne periood ka staaži hulka. Nii et küsimus on veel täpsustavad küsimusi, mida võiks küsida, aga nendel küsimustel ei ole eriti mõtet, kui ei ole selgus sellegi osas, kas üldse avaneb võimalus teenistusse naasta või mitte. Kolmandaks, kes ja kuidas võtab kaitseva juhtkonnast kohtu poolt õigusvastaseks tunnistatud COVID-19 vaktsineerimiskohustuse peale surumise eest vastutuse ja milles see vastutus reaalselt seisneb? Edasi, neljandaks, kas hüvitised, mille kaitsevägi peab kohtuotsuse kohaselt õigusvastaselt ametist vabastatud teenistujatele tasuma, makstakse välja maksumaksjate rahast või nende inimeste poolt isiklikult, kes otsustasid kaitseväes õigusvastast COVID-19 vaktsineerimissundi rakendada. Kui maksumaksjate rahast, siis miks nii? Täiesti põhjendatud ja minu mõelest väga oluline küsimus. Eelmises saates ju rääkisin sellest, et kui meil oleks päriselt õigusriik ja kui meil päriselt kehtiks ametnike isikliku varalise vastutuse printsiip, nagu see avaliku teenistuse seadusega on tegelikult ju ette nähtud, siis ei ole nii, et kohus ütleb, et kuulge, Martin Heremi käskirjaga 162 kehtestati kohustuslik vaktsineerimine, kaitseväes sellega rikuti paljude teenistujate põhiseaduslik õigusi, nende karjäär hävitati ja edasi, nüüd tuleb neile maksta välja hüvitis, mis tegelikult ei katta kaugeltki seda ebaõiglust, mis tehti, ei heasta seda, aga seda hüvitist ei maksa välja mitte Martin Herem omast taskust, vaid see makstakse välja Eesti Vabariigi maksumaksjate rahast. No, aga miks nii? Tõesti, tagasi selle küsimuse juurde, et miks nii? Et kui sina isiklikult mees oled ebaõigluse toime pannud, siis tegelikult oleks igati õiglane, et sina isiklikult ka hüvitad selle ebaõigluse. Nii. Edasi, kas kaitsevägi on jätkuvalt seisukohal, et vastupidiselt kohtu hinnangule oli 2021. aasta sügisel kõigile kaitseväe teenistujatele COVID-19 vaktsineerimise kohustuse pealasurumine ja sellega mitte nõustunud ofitserid ja teiste teenistujate ametist vabastamine vajalik Eesti Vabariigi kaitsevõime säilitamiseks ja parandamiseks. Noh, kohus tõmbas sellele argumendile täielikult vee peale, et see on täielik jama. Siin ei ole mitte midagi isegi arutada, puudub igasugune informatsioon ja kaitsevägi ei ole kindlasti kohtule sellist esitanud, mis võimaldaks pidada sellist argumenti tõsiselt võetavaks. Ja tagantjärgi, ma olen rääkinud paljude kaitseväe ofitseeridega, üle 10 kaitseväe ofitseeriga sel teemal. Kõik ütlevad, et see on ju kaitseväes ka täiesti avalik saladus, et nad ei tea mitte ühtegi inimest, kes reaalselt võtaks tõsiselt seda juttu, et see on täiesti avalik saladus, et see kõik on täielik nonsens. Et see on lihtsalt välja mõeldud mingisugune ettekäänne vaktsineerimissunni kõigile peale surumiseks, sellel ei ole reaalsusega mitte midagi pistmist. Reaalsus on tegelikult see, et Eesti Vabariigi kaitsevõimet ei oleks kahjustanud mitte see, kui vaktsineerimissundi kaitseväe teenistujatele peale ei suruta, vaid Eesti Vabariigi kaitsevõimet on reaalselt väga tõsiselt kahjustanud esiteks sundvaktsineerimise kehtestamine ja sellega tõsine usalduse kaotus kaitseväe juhtkonna vastu paljude ofitseeride silmis ja ka avalikuse silmis. Ja teiseks terve rea väga kogenud ja tublilt ustavalt Eesti Vabariiki teeninud
ohvitseride teenistusest vabastamine lihtsalt sellepärast, et nad ei ole olnud nõus laskma endale süstida aineid, mida nad ei vaja. Et sellega on reaalselt kahjustatud Eesti Vabariigi kaitsevõimet. Ja no siis see seitsmes küsimus, vaatame sellega üle. Seitsmes küsimus seisneb siis selles, et millega õigustab kaitsevägi eelnevalt osutatud kohtuasjade valguses selgelt problemaatilist tõsiasja, et kaitseväe akadeemias saavad õppima asuda või õpinguid jätkata üksnes õppurid, kes lasevad endale COVID-19 vaktsiine süstida. Kas selle nõudega on pärast nimetatud kohtuotsuseid plaanis jätkata? Ja noh, võib selle uudisega lahti teha, mäletatavasti ise tegin selle uudise, tõin esile ühe vihje peale kaitseväe akadeemia ja juba siis juulikuu lõpus saatis laiali kirja kõigile õppuritele, et kes tahab kaitseväe akadeemias õpinguid jätkata, see peab esitama siis tõendi selle kohta, et on lasknud endale viimase 18 kuu jooksul nõutud ained sisse süstida. Vastavad andmed, nagu näha, kantakse kaitseväe andmebaasidesse ja kui 12 kuud saab läbi, siis tuleb esitada uus tõendeks. Muidu ei saa õpingud jätkata. Ja noh, see jutt, see retoorika, mida selle kasutatakse, on kõikagi väga muljet avaldav. Nii, näete, te peate olema kas kehtivalt vaktsineeritud või omama kehtivalt läbipõdemise tunnistust. Kui neid ei ole, tehakse teile koha peal vaktsiini süst ära. Nii, niimoodi, mis asja tehakse teile. Mitte pakutakse teile võimalust teha vaktsiini süst koha peal, vaid tehakse teile ära. No, mis põhimõtteliselt vaatab siis mööda sellest tõsiasest, et selliste süstide tegemine peaks ikkagi olema kooskõlas inimese vaba tahtega ja keegi ei ütle, kellele midagi tehakse ära kuskil. Nüüd, mis on tähelepanuväärne? Enne mainin seda, et sarnase kirja saatsin ka politsei- ja piirivalveametile. No natukene kohendatud vormis, sellepärast, et teatud asjaolud on erinevad, eks? Näiteks see sama kaitseväe akadeemia küsimus ei puutu politsei- ja piirivalveametisse. Politsei- ja piirivalveametilt ma ei ole siiani vastust saanud, küll aga laekus vastus kaitseväelt ja kaitseväe vastus oli, noh, kuidas nüüd öelda, täpsem oleks vist öelda, et laekus mitte vastus, et kui niimoodi võib eesti keeles oleks non-answer, nagu öeldakse inglise keeles. Ja ma näitan seda uudist ka, tõin selle samuti objektiivis eraldi esile, näete. Kaitsevägi keeldub andmas sisulisi vastuseid küsimusele, mis seonduvad Tallinna halduskohtu poolt kaitseväes rakendatud vaktsiini sunni õigusvastaseks tunnistamisega. Nüüd esiteks, kaitsevägi ei vasta küsimusele sellest, kas nad kavatsevad selle kohtuotsuse edasi kaevata või mitte. Võim teinud selle kohtuotsuse, et need kohtuotsused, nüüd on juba terve rida kohtuotsused, eks? Ma ei tea, vähemalt kolm kohtuotsust. Millest mina olen teadnud, kaks SAPTK poolt esitatud SAPTK õiguskeskuse abil esitatud kaebustele vastuseks tulnud otsust ja vähemalt üks siis Pallo ja partnerite poolt abil kohtule esitatud kaebusele vastuseks tulnud otsus. Ja kaitsevägi siis vastas mulle seda, et tegemist on värskete otsustega, mis ei ole veel jõustunud ning hetkel on vara täiendavaid kommentaare anda. Eks siis teise sõnu öeldakse, et ei vastata mitte ühelegi minu poolt esitatud sisulisele küsimusele. Kõik see jäetakse vastamata. No, ma vastasin selle peale omalt poolt, et kuivõrd viitad asjaolul, et kõnealused otsused pole veel jõustunud, siis küsin täiendavalt, kas kaitsevägi kavatseb need järgmises kohtuotsuses vaidlustada või jätta, ehk jätkata protsessimist. Selle peale laekus siis samalt kapten Taavi Laasikult lakoonil vastus, milles teatati, et kaitsevägi otsustab võimalikud sammud seaduses toodud tähtaegade raames. Nii, ehk siis veel kord, sisuliselt mitte mingisugust vastust kaitsevägi ei ole nõus andma, mitte ühelegi küsimusele, mis nende kohtuotsustega seonduvad. Nüüd minu hinnangul oleks erakordselt mitte ebariigimehelik, ebaväärikas ja lausa väiklane, kui kaitseväe juhataja Martin Herem selle asemel, et tunnistada oma väga ränka eksimust ja selle eest avalikult vabandust paluda, võtta ka vastutus nii siis ametialaselt kui ka varaliselt, üritaks nüüd kasutada maksumaksite raha selleks, et jätkata protsessimist,
lükata edasi vajadust võtta vastutus, loota ja loota siis ühtlasi sellele, et äkki õnnestub kõrgematest kohtuastmetest kuidagi, ma ei tea kuidas, võib-olla poliitilise sekkumise teel või mingil muul moel, saavutada selle Tallinna halduskohtu otsuse tühistamine. No ma ütlen, piinlik on see, et see vaktsiinisund üldse Heremi poolt kehtestatud sai. Ülimalt piinlik on see jutt, see täiesti valelik, selgelt valelik jutt, millega selle vaktsiinisünni kehtestamist õigustati. Veel mitu kraadi piinlikum on see, et terve rida Eesti Vabariiki truult teeninud kaitseva ofitsere kaitsevest vallandati lihtsalt selle tõttu, et nad ei olnud nõus lahti ütlema oma põhiseaduslikust õigusest, otsustada ise selle üle, mis aineid sinu kehasse süstitakse. Ja no ma mõtlen, kui nüüd lõpuks me jõuame aasta hiljem kohtu otsusti, nagu sõeldakse, jaa, see kõik oligi täiesti ebaseaduslik, nagu kriitikud alguses peale ütlesid, siis selle asemel, et tunnistada oma viga ja võtta vastutus, sa hakkad ikkagi sõrgased vastu ajama, et ei, mina mingit vastutust ei võta, ma protsessin lõpuni võõra raha eest ja jätkan samal ajal seda vaktsiinisundi kaitseväes vajadusel vallandades veel ofitsere olukorras, kus kohus on juba ütelnud, et see on ebaseaduslik õigusvastane. Et no kui see ei ole nüüd ütleme selline täiesti kuidas öelda, riigimehelikust ja õigusriikluse printsiipi naeru vääristav käitumine kaitseväe juhataja Martin Heremi poolt, siis ma ei tea, mis asi see on. Ma ei tea, mis asi see sellisel juhul on. Mina ei oska seda igal mitte kuidagi muud moodi näha. Seda enam, et reaalselt ei ole ju mitte ühtegi argumenti, millele tuginedes saaks Tallinna halduskohtu otsused ümber lükata. Noh, muidugi, kaitsevägi võib palgata järjekordselt väga kalli raha eest endale advokaadid ja nõuda, et need hakkaksid siis pastakast välja imema mingisuguseid argumente, millega siis põhjendada seda, et Tallinna halduskohtu otsus ei olnud ikkagi põhjendatud. Aga olles lugenud ise need otsused nähes, kui tugev on see argumentatsiooni kvaliteet ja kui ilmselge see on, et tegemist on olnud kaitseväe pool õiguste ja põhiõiguste rikkumisega, on see selline tegevus sisuliselt perspektiivitu. No ainuke perspektiiv edu saavutada, see ondub siis sellega, et tõesti tuleb mingisugune poliitiline sekkumine, et kõrgemaastmete kohtutele kuidagi pidi tehakse selgeks, et kulge, et tegelikult praegu tuleb see alamaastme kohtu otsus ära tühistada ja lihtsalt kaitseväe käitumine õiguslikult heaks kiita. Aga sisuliselt, ausalt, ma ei näe nagu lihtsalt mitte mingisugust varianti, kuidas kõrgematest kohtuastmetest võiks mingisugune muu otsus tulla. Just nimelt sel põhjusel, et kohus ei tunnistanud kaitseväe vaktsiinisundi õigusvastaseks mingi ühe, kahe või kolme detailse aspekti tõttu, vaid täiesti põhimõtteliselt ja põhimõtteliselt üks kõik, mis vaatepunktist vaadatuna. Vaat nii. Et see on siis esimene asi, et loomulikult saab siis näha, kas kaitsevägi vaidlustab selle või mitte. Ma olen praktiselt kindel, et vaidlustab nende inimeste käitumist silmas pidades, senised käitumismustrid silmas pidades. Aga kui ka vaidlustab, siis saab jällegi olema huvitav näha, et millised argumente nad siis esitavad. Kindlasti sellest ka avalikust informeerin, kui need dokumentid peaks siis kohtutoimikusse jõudma. Nüüd sellega seonduvalt on muidugi fenomenaalne ka see, kuidas meedia ikkagi jätkuvalt seda asja maha vaikib. Et kui saatsime laiali pressiteated nende ülipõhimõtteliste kohtuotsuste kohta, siis algus oli täielik vaikus, üldse mitte midagi tulnud. Siis ikkagi jõudis asi nii kaugel, et ERR tegi paar nupukest, uudis nupukest, et tuli selline kohtuotsus kaitseväe kontekstis ja tuli selline kohtuotsus PPA kontekstis. Delfi tegi ühe väikese uudisnupukese, aga Postimees jätkuvalt on täiesti maha vaikunud, mitte midagi, lihtsalt mitte midagi, null. Ei ülleta uudiskünnis lihtsalt selline asi, et kaitseväes on jõhkrat inimeste põhiseaduslik õiguse rikkudes vaktsiinisundi rakendatud ja PPA-s. Ei, pole üldse, ei vääri mainimist. Et selgemat kinnitust peavoolu meedia totaalse kallutatuse kohta on muidugi raske leida. Mis muidugi järjekordselt ei ole üllatav, teiselt poolt vaadatuna, kuna nad ise ju sisuliselt pidevalt toetasid seda vaktsiinisünni kehtestamist ja kas siis otseselt kiitsid sellele takka või siis ei kritiseerinud seda tegevust seal, kus ilmselgelt oleks pidanud seda kritiseerima. Aga võt nii palju siis sellest asjast. Nüüd teine selline tähelepanuväärne uudis, mis mulle sellest nädalast, üks moment, ma olen seda siia silma jäi, seondub siis asjaoluga, et
No tegelikult see uudis oli juba eelmisel nädalal, aga ma eelmisel nädalal vist unustasin seda kommenteerida. Igal juhul see seondub selle sama teemaga ja seda tasub ka korraks nagu lähemalt vaadata. Jällegi tegemisel on sellise, sest mastaabis absurdiga, mida on lihtsalt oleks nagu raske välja mõelda. Ja uudis on siis niisugune, et Eestil on vähem politseinike kui kunagi varem. Nende postimees on toonud välja graafikud ja politseijuht Vaher siis kurdab kurvalt, et häda, meil ei ole piisavalt politseinike ja politseinike on siin koroona aastaga kõvasti vähemaks jäänud. Näete, koroona meeleavalduste aasta, 5 politseinike arvu vaba langusse. Languses on ka päästeameti töötajate arv, valusalt on tabanud riiklikud kärped, nii. Ja mida me siis lugeda saame, näete, siin graafiku peal on see asi nagu eriti selgelt esile toodud. Noh, esimene graafikutel eelnevast lõigus see lause. Nii, kuid mullu korona meeleavaldust aastal tuli ränk pööre. PPA-st lahkus 615 töötajat. Asemele tuli vaid 260. Noh, tehke ise matemaatika, näete, 300, miinus 355, nagu siit graafikud siis näha on, eks, on siis saldo PPA-s. Ehk 2021. aastal kaotas PPA 355 töötajat. Nüüd millest muidugi artiklis absoluutselt juttu ei ole, on siis see, mis on justkui element toas. Et ei ole räägitud mitte midagi sellest, et kuulge, mis siis 2021. aastal õieti toimus? Mis olid need faktorid, mis väga tõenäoliselt tingisid olukorra, kus 355 inimest on PPA töötajate seast, ütleme nii, 355 inimest rohkem on PPA töötajate seast lahkunud, kui sinna on juurde tulnud. No esimene asi, mis on elevendiks toas loomulikult, on ju see, et tõsi, millest juba rääkisime siin eelnevas käsitluses, et PPA rakendas oma töötajate suhtes vaktsiinisundi. Rakendas vaktsiinisundi. Pallo ja partnerit vandeadvokat Jaanika Reelik-Pakov tõstatas väga põhjendatud küsimuse PPA poole pöördudes, et kulge. Kohus on nüüd tunnistanud selle vaktsiinisunni rakendamise PPA-s õigusvastaseks. Ta on öelnud, et PPA töötaja vabastamine ametis selle pärast, et ta ei olnud nõus alluma sellele vaktsiinisunnile, oli õigusvastane. Nüüd praegusel hetkel on kohtutes veel rohkem kui 60 vaidlust erinevate PPA endiste töötajate poolt algatatud vaidlust, kes on siis vaidlustanud enese teenistust vabastamise samal põhjusel. Rohkem kui 60 kaasust. Ja need on üksnes need inimesed, kes on pöördunud oma õiguste kaitseks kohtusse. Need sellele lisandub terve rida inimesi, keda on ilmselt palju rohkem, kes ei ole pöördunud. Noh, mis näitab, mis on selline nende inimeste hulgamastaap, kes on teenistust vabastatud vaktsiinisunnile mitte allumise tõttu. Ja sellest mitte midagi. Räägitakse siin artiklis midagi sellest, et palgad on ikka natukene kuidagi nirud ja peab ikka vaatama sisekaitseakadeemiasse rohkem inimesi võtma õppima ja nii edasi. Aga seda, et ei ise ole, et ei ole need inimesed kõik täiesti ebaseaduslikult ja mõistuse vastaselt üle parda visanud. Et keegi peaks võtma sellest vastutuse, et sellise kriitilise ajal, nagu meile räägitakse, et me elame praegu väga kriitilise ajal ka siseturvalisuse mõttes, on politsei ressurss, inimressurss lihtsalt nüüd drastilise tagasi löögi saanud. Ei. Rääkimata sellest, et keegi võtaks vastutuse, isegi meedia ja kõik panevad silma kinni, et ärme nüüd seda küll hakka rääkima, et kuule, et see on ju seotud selle sundvaktsineerimise kehtestamisega PPA-s. Nii. Ja lisaks sellele ma olen täiesti veendunud, et terverida politseinike on töölt lahkunud ka sellepärast, et nad ei taha lihtsalt olla need inimesed, kes on sunnitud oma enda kaaskodanike oma rahvale peale suruma seda koronadiktatuuri. Et ma ise tean ühte näiteks sellist kaasust, kus naiste rahvas pöördus minu poole ja ütles, kui olid need suured meeleavaldused ja konfliktid seal meeleavalduse politseiga, need asjad ütlesid, et teate, et te küll protestite nüüd seal vabaruse väljakul ja majal ja olete pahased selle peale, millist jõudemonstratsiooni politsei teostab, aga ma tahan teile lihtsalt ütelda seda, et minu abikaasa, kes on ka politseinik, tuli juhtul koju ja põhimõtteliselt valas pisaraid vihast ja häbist, sellepärast, et tema oli samuti sunnitud minema sinna neid meeleavaldajaid hirmutama ja ahistama. Et noh, vaadake, kui suur täiskasvanud mees, tugev mees, pannakse pisaraid valama häbist sellepärast, mida ta peab tegema oma enda kaaskodanike suhtes,
no siis ei ole sugugi üllatav, et kui inimestel on mingisugunegi reaalne alternatiiv oma perekonnale elatist teenida, siis seda alternatiiviga kasutatakse ja teenistusest lahkutakse. Nii et veel kord, et üksnes täielikus kilplas banaanivabariigis saab olla selline olukord, kus siis meedia avaldabaks selle selliseid pisaraid kiskuvaid artikleid, et Eestil on vähem politseinike kui kunagi varem, ikka jube lugu küllaks, aga samal ajal siis pigistatakse silm kinni nende kõige elementaarsemate ja näkku karjuvate põhjuste suhtes, mis on sellise olukorra tinginud. Nüüd banaanivabariigi mustritest rääkides toon esile veel ühe infokillu, mis siis sel nädalal meile jällegi näkku paisati. Ja selleks infokilluks on siis tõsiasi, et Eesti vabariik saadab Euroopa Liidu kontrollikotta teostama järelevalvet Euroopa Liidu toetuste eesmärgipärase kasutamise üle Autorollo saaga ühe peakangelastest. Ja? Ehk siis rahandusministeerium peab määrama, kes on Eesti järgmine esindaja Euroopa kontrolli kojas ja üllatus, rahandusministeerium, mida juhib siis rahandusminister, on sisuliselt otsustanud määrata ise ennast sinna. Nii. Seda kritiseeris Urmas Reinsalu Vabariigi valitsuse pressikonverentsil, nägin. Aga igal juhul, no ma ütlen veel kord, et no, sellist absurdi, et saata nüüd Autorollo Euroopa kontrolli kojata Eesti Vabariigi esindajaks, no ma ei tea seda, noh lihtsalt, no ma ei tea, minul läheks raskeks sellest absurdi välja mõelda. Et see näitab muidugi ka seda, et need inimesed enam absoluutselt ei hooli sellest, et nad ei hooli mitte sellest ainult, et asjad oleksid ausad ja õiglased ja korrektsed, vaid nad ei hooli isegi sellest, et asjad näiksid ausad, õiglased ja korrektsed. Sest et noh, see asi näeb ju välja, noh, noh, ma ütlen täieliku absoluutse farsine. Ja noh, ma nagu Facebookis ka kirjutsin, et kui sellised asjad nagu toimuvad päise päeva ajal, no täpselt samas see ooperisse läheb see Mick Marrani premeerimine viletsa töö eest välisluure ametijuhina, uue ülikõrge palgalise ametikohaga RMK juhina ja talle 11 500 eurose palga määramise näoleks, siis iga selline samm lihtsalt järjest süvendab rahva seas sellist võõrandamise tunnet, ehk siis tunnet, et see ei ole enam minu riik, see ei ole, noh, need inimesed, kes riigivõimu teostavad, mul ei ole nendega mitte mingisugust pistmist, kogu see riiklik struktuur on sisuliselt muutunud inimeste suhtes vaenulikuks jõuks ja inimeste üle lihtsalt nagu irvitatakse. Noh, palun. Ja ei ole vaja süüdistada siin Putinit või ma ei tea keda, et no, te ise ju teete sellist asja. Kui te panete Autorollo kangelase ja saadate ülikõrge palgalisele kohale Euroopasse, millega kaasneb ka mingi megapension, mida naudib siin Kersti Kaljule või teisel vist, ja. Siis see lihtsalt naeruväristab kogu ausa riigivalitsemise ideed ja ausa riigivõimu teostamise põhimõtet. Nii. Et nii palju siis nüüd nendest asjadest, millest tahtsin siin rääkida sel nädalal silma jäänud uudistel peatudes. Aga nüüd pärast pikka sissejuhatus, siis see, noh, tegelikult see ei olnudki enam sissejuhatus, see oli oluline osa saatest. Läheme siis selle küsimuse juurde, mille ma saate pealkirjas välja kuulutasin. Ja selleks on siis küsimus sellest, millal katkeb Eesti inimeste kannatus ja millal jõuame nii kaugele, et Eestis ollakse valmis tänavatele tulema. No, muuses küsimus taustaks on siis uuring, mis sai kajastatud natuke rohkem kui nädalaga tagasi ka ERR-is. Ja selle uuringut vahendanud uudise pealkiri on siis selline. Aha, mul on siin natukene paigast ära lend see suurus üks moment. Nii. Ja nüüd on vist korrektselt. Uuring, suur osa eurooplastest peab võimalikuks rahutuste puhkemist. Ja sissejuhatavas lõigus on siis kirjutatud, et üle poole neljas Euroopa suurriigis küsitletud inimest peab järsult kasvanud elamiskulude tõttu võimalikuks, et sel sügisel puhkevad nende riigis sotsiaalsed rahutused. Nii, ja need riigid, mida siis küsitleti, olid Prantsusmaa, Saksamaa, Ühendkuningriik ja Poola. Nüüd sellest, et tegemist ei ole mingisuguse teoreetilise võimalusega, võivad hakata puhkema rahutused, vaid et juba tegelikult ongi sellised rahutused puhkema hakanud,
annab tunnistust tõsiasi, et Tšehis, täpsemalt siis Prahas, Tšehi pealinnas, tuli eelmisel nädalavahetusel tänavatele väidetavalt ligi 70 000 inimest, kes siis avaldasid meelt kõrgete elektrihindade vastu, kõrgete energiahindade vastu, mitte ainult elektri, vaid laiemalt. Ja nagu siis öeldud objektiivi uudises, mis seda tõsiasja vahendab, oli siis meeleavalduse lipukirjaks Tšehhi Vabariik esimesena. Ja peamiseks sõnumiks, millega siis pöörduti poliitikute poole, oli siis see, et ei ole vastuvõetav, et Tšehhi riigivõimu juures olevad inimesed käsitlevad Ukraina huve ja Ukraina rahva heaolu olulisemana Tšehhi rahva huvidest ja heaoludest. Ja noh, ma ei teaga, mida nüüd siit täpsemalt vahendama hakata siit uudisest, et igaüks võib seda uudist ise lugeda, aga oluline on igal juhul see, et nõutakse, et riik võtaks ette reaalseid ja märkimisväärseid samme selleks, et Tšehhi inimesed ei vaesuks selle energiakriisi käigus, et Tšehhi väike ettevõtted ei läheks pankrotti, et inimesed hakkaks külmetama, et tekiks olukorda, kus inimesed ei jaksa enam oma pere liikmetele süüa osta. Ja nagu näha, siis 70 000 Tšehhi kontekstis on ikkagi väga suur number. Et ma ei mäleta täpselt peast praegu palju Tšehhi rahva arv on. Aga igal juhul see ei ole mingisugune väike meeleavallus, et isegi kui, aga noh, ma ei tea, kas selle peale hakkate praegu aega raiskama, aga Tšehhi vaatame järgi, siis mis see meile selle kohta öeldakse. 10,7 miljonit inimest, jah, ma millega pärast umbes midagi sellist arvasin, et umbes 10 korda suurem on kui Eesti populatsioon. No 70 000 Eesti kontekstis oleks see siis 7000, no see oleks päris suur meeleavaldus. Igal juhul näete, selline väga suur hulk inimesi on Tšehhis juba tänavatele tulnud ja arvatakse, et nüüd lähimatel nädalatel juba algavad suured avalikud meeleavaldused ka teistes Euroopa suuremates riikides. Noh, nagu me teame, prantslased on sellised eriti kõvad protestijad ja kui nemad protestima hakkavad, siis tavaliselt kisub asi ka üsna nagu selliseks tuliseks. Saksamaal juba on toimunud mitmed suuremad meeleavaldused, aga arvatakse, et suuremad meeleavaldused alles hakkavad toimuma ja paljudes teistes riikides ka. No sümptomaatiline on muidugi see, et nagu objektiiv uudiseski on vahendatud, siis juba kohe loomulikult hakatakse süüdistama korraldajad selles, et nad on kuidagi mingi Venemaa kasulikud idioodid. Näete, siin on siis ka öeldud, et peaminister Petr Fiala sõnul ei tegutse meeleavaldajad aga riigi parimates huvides. Protest Vatslavi väljakul kutsuti esile venemeelsete jõudude poolt, kes esindavad üsna äärmuslikke positsioone ega tegutse Tšehhi vabariigi huvides. Oli siis tema sõnum. No mina ei oska selle kohta midagi öelda, ma Tšehhi sisepoliitikat ei tunne, ma ei tea, millised need jõud on, kes seda on korraldanud, aga lihtsalt isiklikust kogemusest, Eesti kogemusest julgen sügavalt kahelda, kas tegemist on mingisuguste venemeelsete jõududega. Ma oleme ju pikka aega seda näinud, et venemeelseteks tembeldatakse süsteemi pool kõik need, kes ei ole nõus selle peale surutava ideoloogilise poliitilise programmiga, kes hakkavad selle vastu protesti avaldama. Nende kohta öeldakse siis Kremli kasulikud idioodid ja külvavad pingeid oma enda riigis ja Kremlile on see kõik kasulik ja nii edasi. Aga fakt on see, et kui inimesed panakse olukorda, kus nad ei ole suutelised enam õige pea maksma ära oma elektriarveid, oma kaasiarveid, oma puude ostuarveid, eks nad ei ole suutelised maksma bensiini eest, diisli eest, nad ei ole suutelised süüa ostma, sest inflatsioon on nii meeletult kõrgene, siis on peaaegu, et isegi, noh, mitte peaaegu, vaid mina oleks täiesti solvav nendele inimestele, kes oma elementaarsete huvide kaitseks tänavale tulevad, hakata ütlema, et nad on mingisugused kremlimeelsed või kuidagi kremli kasulikud idioodid ja midagi muud sellist. Noh, võime kindled olla, et kui Eestis hakkavad protestid pihta, kui hakkame meeleavaldusi korraldama, läheme tänavatele, et protestida sellise oma rahva kägistamise vastu, nagu meil siin praegu toimumas on, siis hakatakse meil täpselt sama retoorikat viljelema. Hakkab seda viljelema Postimees, hakkab seda viljelema Delfi, ERR, loomulikult valitsuse liikmed ise, kõik hakkavad süüdistama neid meeleavaldajaid siis venemeelsuses, kremlimeelsuses. No seda enam, kui püstitatakse küsimus sellest, et kuulge, et kui kaua me kavatseme olla seotud nende Venema vastaste sanktsioonidega,
kui on näha, et Venema majandus sellest ei hävine, vastupidi, Venema teeb rekordilisi kasumeid energiamüügisteks, aga samal ajal Euroopa lihtsalt kängub. Et kaua me siis selle asjaga nagu kaasa läheme, et kas me tõesti nagu kavatseme nii kaua kaasa minna, kuni Euroopa on täiesti ära kägistatud ja siis ütleme, et oi, et nüüd läks küll ikka pahasti, et seda vist ei oleks pidanud tegema. No see on irratsionaalne. Ja noh, nüüd siis jõuamegi siis järgmise küsimuseni sellest, et mis meid reaalselt ees ootab, et ma juba mingisuguses saates siin, ma ei mäleta, kas üleeelmises või millalgi rääkisin sellest, et mina ise sain Eesti gaasilt sellise teate iljuti, paljud inimesed said, eks ole, no ma võin selle lahti ka teha uuesti, kus siis teatati sellest hinnatõusust 4,1 eurot gaasi kuupmeetri eest tuleb tasuma hakata. Ja mina korrutsin selle läbi, selle numbriga, mis oli minu kodus gaasitarve, gaasikulu eelmises detsembris, jah, kui kütteperiood algas. Ja sain teada, et mina peaksin hakkama maksma siis selle kohaselt detsembris 1150 eurot gaasi eest ja see ei sisalda veel võrgutasusid. No siin ei ole midagi pikalt rääkida, asi on lihtsalt selles, et noh, ma ei saa sellised gaasiarved maksta, et minu perekonna sissetulekud ei võimalda selliseid arved maksta. Ja ma arvan, et neid inimesi, kes on samasuguses olukorras, on Eestis väga palju, et sa vaatad lihtsalt praegu seda, millised arved hakkavad talvel laekuma ja sa tõstad käed üles ja ütled, et sorry, ei ole maksta, ei saa maksta. Lihtsalt ei saa. Ma ei hakka maha müüma, ma ei tea mida, et on kodus mingisugused esemeid maha müüma, külmkappi ja pliiti ja noh, peale kellele see müüd, eks ole, et kui kõik inimesed on samasuguses olukorras, autotki ei ole midagi eriti maha müüa, mingisugune romu on, eks, mis praegugi peab mõtlema, et kas sa mõtled seda parandada või kohe tasub romulasse viia. Et inimesed on raskes olukorras ja kui sa saad aru, et sul ei ole lihtsalt seda raha maksta, noh, siis tegelikult peabki sealt edasi jõudma juba küsimuse nii sellest, et aga mida nüüd siis peale hakata, et kas ma nüüd maksangi siis septembris, oktoobris, novembris, et nii palju veel arveid, kui maksta jõuan ja siis kuulutan välja eraisiku pankrati või mis see plaan on, panen kodu müüki, müün oma korteri maha, noh, see variant muidugi oleks, pead kodu maha müüma. Koli väiksemasse korterisse, no ma ei tea, mina nüüd enda puhul ei tunne, et ma peaksin väiksemasse korterisse kolima, et meil on 120 ruut on korteri suurus, aga meil on ka perekonnas 10 liiget, nii et noh, ma olen mõnikord öelnud inimestele, et korrutage ise läbi, et mitu ruutmeetrit teil on kodus ühe perekonna liikme kohta, siis saate aru, et meie korteritsi ei ole eriti suur tegelikult. Noh, ja ühesõnaga kõik sellised asjad, et üleüldse, miks ma peaksin olema olukorras, kus ma pean oma kodust loobuma, sellepärast, et ma ei suuda seda enam kütta. Ja noh, ma ütlen, need samad küsimused on need, mida mõtlevad praegusel hetkel noh, paljud inimesed, eks. Ja nüüd, kui me lisame siia veel mitu aspekti, lisame siia teadmise, et esiteks võivad need gaasihinnad ennem detsembri kohale jõudmist veel tõusta. Eks praegu Eesti gaas teatas, et sellised on hinnad alates 1. oktoobrist, teatas seda augustikuu viimasel päeval. Siis septembrikuu viimasel päeval võidakse teatada, et alates 1. novembrist on hind juba mitte 4,1, või 5,5 eurot. Ja viimasel oktoobrikuu päeval võidakse teatada, et detsembris on hind juba mitte 5,5 eurot, või näiteks meile 7 eurot. Noh, teeme kiire arvutuse. Mis see tuleb siis? Paneme näiteks 7 korda 280, mis oli minu gaasikulu eelmises detsembris. See oleks 1960 eurot, ehk mitte 1150, nagu praegu kuulutatud hinnakohaselt, või 1960, noh, siis olid 2000, võrgutasud asjad otsa sinna, 2000 eurot siis gaasiarve ja sinna lisandub see elektriarve, eks? Sinna lisandub, noh, kütust tuleb osta, süüa tuleb osta, kommunaalkulude eest, muude eest tuleb maksta, noh, ei ole reaalne, ei ole lihtsalt reaalne. Nii, ja mis toimub siis paraleelselt? Paraleelselt loomulikult hinnatõus jätkub. Näete, siin on uudis tänasest. Eesti Panga nõukogu liige Madis Müller, Eesti Panga president, kirjutab siis, et tõenäoliselt kiireneb hinnatõus lähiajal veelgi. Hinnatõus on juba ju katastroofiline. Ametlike andmete kohaselt on hinnatõus 25%. Ehk siis, kui sul on praegusel hetkel, näiteks, kui sul oli aasta tagasi 1000 eurot, siis
sisuliselt on sul alles jäänud selle ametliku statistika kohaselt 750 eurot, 250 eurot on lihtsalt ära haihtunud ostujõu mõttes. Et põhimõtteliselt numbritena on alles 1000 eurot, aga sa saad osta selle eest sama palju, kui sa oleksid saanud aasta tagasi osta 750 euro eest. Nii, et Eestis on teatavasti Euroopa kõige kiirem inflatsioon juba, see on röögatult kiire inflatsioon, veerand raha ostujõust kaob siis aastaga ametlik annati kohaselt. Eesti Panga president ütleb, et see kiireneb veelgi ja nüüd mis on veelgi huvitavam, on muidugi asjaolu, et see ametlik inflatsiooni näitaja on palju madalam kui reaalne. Noh, seda teemat saaks muidugi põhjalikumalt käsitleda, aga ma toon esile lihtsalt ühe näite, et Heldur Paulson, üks minu Facebooki kontaktidest ka, siis kirjutas näiteks Facebookis sedasi, et kas saan natuke suuremaks teha. Räägitakse, et aastaga on olnud inflatsioon cirka 25%, aga mina võrdlesin hindasid ja sain sellised protsendid. Noh, vaadates neid protsente, ilmneb, et olulistes kategooriates on hinnatõus olnud väga palju suurem kui 25%. Noh, tema vaatas näiteks bensiini, Olerexis, hind 5. septembril 2021 ja hind 5. septembril 2022, hinna erinevus 32%. Diisel, hinna erinevus ligi 60%. Elekter, hinna erinevus 315%. Piim, erinevus 43,6%. No, leib, näete, erinevus 109%. Riis, juba sadades protsentides. Kurk, 84%. Munad, 45%. No, mitte kuskil ei ole näha 25%. Ja mina ise ei ole suutnud seda asja ära teha, olen mõelnud korduvalt, et peaks tegema ja uurima välja, kuidas seda ametliku inflatsiooni näitajat üldse kalkuleeritakse, mida seal üldse arvesse võetakse, mida ei võeta, kuidas saadakse siis selline number 25, kui tegelikult on kõik asjad, mida peale me vaatame, tõusnud nagu oluliselt rohkem. Aga oluline on antud juhul näha, et isegi siin põhimõtteliselt inimest aetakse puru silma, et reaalselt on inflatsioon veelgi kiirem, eks see võib olla seal 40-50% 60%, noh, sõltuvalt sellest, millised on kellegi tarbimisharjumused, eks selle, kuhu tema raha peamiselt kulub. Noh, no, näiteks inimene, kellel on oma metsa, kes kütab oma puudega ja ei pea neid ostma, eks selle, tema jaoks, ütleme siis, see inflatsioon ei avaldu näiteks küttehindade tõusu näol. Aga no inimene, kes kütab oma korterit näiteks või maja kaasiga, kelle ei ole kahjusid majas, eks selle, noh, tema jaoks reaalne inflatsioon peab sisalduma ka selles ka, reaalses inflatsiooni näitajas peab sisalduma ka gaasikomponenteks. Ja sellisel juhul on see 25 ja täiesti naeruväärne. No nii, et ühesõnaga olukord läheb väga kiiresti, väga palju hullemaks. Ja nüüd üks uudis veel, mida ma siin kohal tahaksin kohe näidata. Vaatan, kas ma leian selle kohe kiiresti üles. Kus see siis tuli? Aha, jah. Näete, siin on uudis, mis teatab pealkirjas, et ekspertide sõnul väiksemaks tegema, võib siis energiakriis kesta vähemalt 4 aastat. Nii, vähemalt 4 aastat. Ja mida ma nüüd öelda tahan on see, et kui me mõtleme selle peale, kui kiiresti on juba see inflatsioon toiminud, kui kiiresti on juba olukord halvemaks läinud meil, ja nüüd me mõtleme, et see sama põll kestab veel 4, kas või 2 või 3 või 4 või 5 aastat, siis mida me näeme ees? Noh, me näeme siis ees nagu noh, täielikku vaesumist. Kui praegu on jutt sellest, et kuidagi saaks selle ühe talve üle elada ja maksta, ma ei tea, gaasi arvet kuus 1200 eurot või 1500 eurot või 2000 eurot. No siis me kõik mõtleme, et no ma ei tea, no kuskilt tuleb kokku kraapida, äkki on mingisugused säästud või midagi muud sellist, et saaks detsember, jaanuar, veebruar, märts kuidagi need arved ära makstud ja ellu jäädudeks, ilma et peaks kodu maha müüma või midagi muud sellist tegema. Aga kui öeldakse meile nõnda, et ei, kuulge, et pange vaim valmis selleks, et see on siin nüüd vähemalt 4, 5, 6 aastat, no siis on ju selge, et kõik hävib, kõik väike ettevõtted sisuliselt, kes on mingilgi määral näiteks sõltuvad energiasteks, olulisel määral sõltuvad energias, kõik toitlustusettevõtted, kõik toidutootmise ettevõtted, transporti ettevõtted, logistika ettevõtted, noh, ma ei tea, noh, kõik võimalikud ettevõtted, hävinevad.
Siis me peame mõtlema, et kuulge, aga me ei taha ju seda teed käima hakata. Me ei taha käia seda teed ja vaadata, millal me siis nagu, millal meid siis lõplikult ära kägistatakse. Ja see toobki meid küsimuse juurde sellest, et aga mida me siis teeme? Mida me siis teeme? Ja ilmselt peab hakkama nüüd kiiremas korras mõtlema selle peale, mida paljud inimesed ka minu käest juba küsivad, nimelt selle peale, kuidas organiseeruda ja hakata vastu. Kuidas hakata vastu? Kuidas hakata esiteks tulema tänavatele korraldama suuri, suuri meeleavaldusi selle valitsuse tegevuse suhtes, millega sisuliselt kägistatakse oma rahva elujõudu, laiudades käsi öeldakse, et ei, meie ei saa küll mitte midagi teha, et ainuke, kes suudab siis midagi nagu reaalselt öelda, on EKRE, kes ütleb Martin Helme näol väga selgelt, et on olemas väga selged käigud, mida saab vastuda selleks, et olukorda parandada. Aga teised ütlevad siis, et ei, et me siin mõtleme mingisugusest universaalteenusest või sellisest, no, et hakkame küsima inimestelt elektriest 200 eurot megavatt tunni eest, mis on röögat tund, eks pidada silmas seda, et Eesti energia tootmishind on mingisugune 20-25 eurot. Ei ole nõus sellega. Ei kavatse sellega nõus olla, ei kavatse olla nõus sellega, et näiteks Ukraina huvisid peetakse olulisemaks kui Eesti rahvuslike huve. Ja me astume sellele vastu. Esiteks suured meeleavaldused ja teiseks organiseeritud kodaniku allumatus. Et kodaniku allumatus on asi, millest ma tahan mingil hetkel lähemalt rääkida, kontseptuaalselt selgitada, mida see endast kujutab, aga kodaniku allumatus ei kujuta endast revolutsiooni, see ei kujuta endast vägivaldset mässamist riigivõimu vastu, muid sellised asju, mida sageli arvatakse ekslikult, et see kujutab endast täiesti siviliseeritud, väärikat keeldumist, allumast ebaõiglase riigivõimu teostamisele. Et kui teie teostate riigivõimu sellisel viisil, mille tõttu meie vaesume täielikult, meie ettevõtted hävinevad, meie perekonnad sattuvad lahendamatult keerulistesse olukordesse, kus ei suuda süüa osta lastele, ei suuda kodukütte ja nii edasi, siis me lihtsalt ei kavatse sellele alluda. Ja kodaniku allumatuses on väga suur jõud, kui suur hulk inimesi koondub ja on nõus ühiselt, ühise eesmärgi nimel tegutsema, ühistes huvides tegutsema, siis on võimalik saavutada väga palju. Ja noh, ma ütlen, tänasel hetkel oleme selles olukorras, kus mina ka ei oska veel vastata inimestele, kas SAPTK-al või minul endal on mingisugune plaan, mida siis teha, et hakata sellele asjale vastu. Aga ma võin kindlasti öelda seda, et vastu tuleb hakata, selleks tuleb vaim valmis panna, selleks tuleb valmistama hakata, sest et alternatiiviks on lihtsalt meie ühiskonna täieliku vaesusesse ja hävingusse tõukamine, võibolla isegi millessegi hullemasse tõukamine kui vaesuse häving. Nüüd ma olen natukene liikunud liiga kaugele selleks, et praegu seda sammu astuda, mida ma plaanin, aga ma teen seda sellegi poolest, sest ma valmistasin ette väga huvitava videoklipi. Tõin esile kesksed seisukohad, mida väljendas eile õhtul saates esimene stuudio Martin Helme. Kõik see jutt, mida seal rääkis, kulmineerub siis tema poolse kinnitusega ka selle kohta, et kui EKRE poolseid muudatusettepanekuid praeguses parlamendi menetluses arvesse ei võeta, selle universaalteenuse seaduse menetluses, siis ja tahetakse kehtestada kõigile nii-öelda universaalteenusena röögatu elektriin 200 eurot megavatt tunni, siis EKRE kindlasti hakkab kutsuma inimesi tänavatele. Ja valimisteelsel ajal on sellel kindlasti väga suur jõud, et ei ole mõtet siin süüdistada nüüd EKRE-t mingisest poliittehnoloogiliste nippide rakendamise või alatuskäitumise. Ei, vastupidi, kui võimu juures on jõud, mis ei võta arvesse meie rahva elementaarsid huve, trambivad nende peal, sõidavad nendest julmalt üle, teostavad mingid hoopis muid geopoliitilist isandate poolt ette antud suuniseid oma enda rahva ellujäämise huvi arvelt, no siis tulebki tegutseda selle nimel, et võim vahetuks ja et võimu juurde pääseksid need jõud, kes on valmis lähtuma oma rahva heaolu taotlusest. Ma panen nüüd selle klipi mängima, see on natuke pikem, kui ma tegelikult tahtsin seda teha, aga samal ajal rõõm on lihtsalt kuulata, kuidas mõni poliitik räägib asjadest esiteks. Täiesti selgelt ja arusaadavalt, otse, ilma keerutamata, vassimata, no täpne vastand sellele, kuidas Jüri Ratas näiteks räägib või kuidas Kaja Kallas räägib või nii edasi. Teiseks, kuidas ta väljendab selliseid seisukohti, mis reaalselt lähtuvad oma rahva, oma enda rahva heaolu kaalutlusest esimese prioriteedina.
ja kolmandaks, kuidas julgeb välja käia ka selliseid lahendusi, mis astuvad üle nende väga kitsaste väljaspoolt ette kirjutatud süsteemi piiride. Ja kes iganes nüüd vaatab need klipid ära, siis ma arvan, et see pilt saab väga palju selgemaks. Nii et ma panen käima siis üks väikse kokku lõigatud kompilatsiooni eile õhtul Martin Helme poolt saates esimene stuudio väljendatud seisukohtadest ja siis kommenteerin mõningad aspekt omal poolt lähemalt. Ja ma olen täiesti kindlalt võin väita, et Eestis on võimalik müüa absoluutsele enamusele tarbijatest ja ma räägin ka ettevõtjatest elektrit 30 euroga megavatist. Ja lihtsalt ei võta tõsiselt neid eksperte, kes meile räägivad päevast päeva lihtsalt täieliku jama, sest enamik neist ekspertidest on selles kambas. Kes teenib praeguse elektri šoki peal. Ma tahan nagu üle rõhutada, et kõik inimesed aru saaksid, et see elektrikriis, mis meil on, energiakriis, mis meil on, see ei ole mingi paratamatu asi, see ei ole midagi ootamatut, mis juhtus, see ei ole midagi vääramatut, mille suhtes me midagi teha ei saa. See on selgelt poliitiliste valikute otsuste ja regulatiivsete otsuste tagajärjel juhtunud asi ja see on üks hiiglaslik rikkuse ümber jagamine, mis praegu meil toimub, et inimestelt, kõigilt inimestelt võetakse raha ära, suur raha ära ja siis läheb see väikese kambakätte, kes lihtsalt püherdavad mõnust. Ja kui ma vaatasin Kaja Kallast siin kaks päeva tagasi, tal oli selline vahele jäänud moosivarga totakas naeratus kogu aeg näol. Talle meeldib see raha, mis liigub valitsuse suunas. Ja siis ta meil ükskõik millist jama sellest, miks midagi teha ei saa. Aga saab küll. See sama elektrihind, ma võibolla pärast seletan pikemalt, kuidas ma selle 30 euroni jõuan. Aga see on tehtav ja see on tehtav põhimõtteliselt üleöö. Miks meile räägitakse ju valetatakse, lihtsalt näkku valetatakse kogu selles energiadiskussioonis valetamist on kohutavalt palju, et Eestis on energiatootmise puudujääk ei ole, Eestis ei ole energiatootmise puudujääk, Eestis on peaaegu kahekordne nominaalvõimsus sellest, mis on meie tiputarbimine üldse olnud. Küll aga on puudujääk Leedus. Ja Leedu oli nii tark ja tore, et kui Brüssel käskis, pange tuumajam kinni, panid tuumajama kinni, kui Washington käskis, lõigake juhtmed Valgevenega läbi, sest Valgevene tegi endale oma tuumajama, lõikasid läbi. Kui sõda algas, lõikasid ka Vene juhtmed läbi ja nüüd neil on 30% kogu oma siis vajadusest katavad ise ära. Et väga tore on, jahtsid seal minna hurraaga peale, aga see ei ole meie probleem. Meie, vaadake. Siis Lätile ja Leedule meie ei peaks müüma? Läti ja Leedu peavad läbi mõtlema, kuidas nad sellest kriisist välja tulevad ja kui meil jätkub ja üle jääb, okei, müüme. Aga ma tahan veel eraldi rõhutada seda, et põlevkivi elekter, ehk soojusenergia, seal ei ole mitte ühtegi põhjust, miks ta peaks kallim olema, sest et põlevkivi ei ole kallimaks läinud, need palgad ei ole nii palju tõusnud Narvas, need investeeringud on ammu kõik tehtud, mis on vaja ära teha. Mingisugust põhjust, ma ei tea, siin rääkis jälle Kaja Kallas, rääkis midagi kaasi hinnast. See ei puuduta absoluutselt põlevkivi elektri hinda. Ja Euroopas on mitmeid riike, kes on kehtestanud, fikseerinud hinnad ära, elektri hinnad, kaasi hinnad, igast hinnad ära. Ja muide Venezuelas lõpetasid nad sellega, et inimesed hakkasid haudasid rüüstama ja kannibalismini jõudsid. Mitte sellepärast, et oleks olnud normaalne turumajandus, vaid just nimelt sellepärast, et hakati sotsialismi tegema. Ja see, mida meie valitsus pakub meile, ju ei ole turumajandus, vaid on sotsialism. Me võtame kõigepealt inimestelt kõik raha ära ja siis midagi pudistame teile tagasi. Aga ikkagi. Saareks. Ma veel kord rõhutan, et meie enda tootmisvõimsused ületavad enda Eesti vajadusi. Ja see, mida vaja teha on Eesti Energiale on vaja anda korraldus müüa kõigile soovijatele, ehk siis Eesti eratarbijatele ja Eesti väiketarbijatele ja Euroopa Liidu mõistes on peaaegu kõik Eesti ettevõtted väiketarbijad. Müüa fikseeritud hinnaga börsi väliselt, ma ütlen veel kord 30 eurot megavatt, kompenseerida Eesti Energiale riigieelarvest CO komponent, siis on see kogu see CO jamp sealt väljas ja nad on ikka veel kasumis. Ma kinnitan, nad on ikka veel kasumis ja nad on kasumis ka selle tõttu, et nende tegelikud tootmisvõimsused on suuremad ja kõik, mis neil üle jääb sellest, mida nad on Eesti inimestele müünud, müügu Lätti, müügu Leetu, müügu Soome, müügu kuhu tahavad ja müügu missuguse hinnaga tahavad. Aga meie valitsuse ülesanne on hoolitseda sellest, et meie inimestel, meie ettevõtted on odav energia ja muu.
energia ja muu hulgas muidugi eraldi tuleks rääkida ka loomulikult sellest, mis gaasi hind on teinud. See hind, millega Eesti inimestele gaasi müüdakse, ei ole see hind, millega see gaas sisse osteti, kokku osteti. Seal on toimub vahepeal hirmus röövimine ja muidugi kütuse puhul tuleb rääkida ka sellest, et kui meil on riike Euroopas, kes suudavad müüa nagu näiteks Ungari 1,2-eurose liitri hinnaga, olles sealt maksud maha võtnud, eks ole, ja olles rääkinud oma kütusemüüjatega, et liigakasu võtmist ei saa olla, siis ka meie saaksime seda teha, kui tahaksime, aga ei saa sellepärast, et valitsusele meeldib see raha, mis kogu aeg sisse voolab sellest kõrgest hinnast. Meile, noh, mind ikkagi täiesti hämmastab see, millise sirge näoga jälle aetakse puhast kelbast, kui räägitakse, et Brüssel ei luba seda, Brüssel ei luba teist. Ma vaatan seda, mida teised riigid on teinud. Hispaania, Portugal, Kreeka, Bulgaaria, Tšehhi, Saksamaa, Prantsusmaa, Itaalia, kõik suured, Belgia. Noh, miljardeid ja miljardeid antakse nii kodumajapidamiste toetamisteks kui ettevõtete toetamiseks, küll CO rahast, küll maksurahast, ei mingit küsimust riigiabist, ei mingit küsimust direktiiviga vastuoles, aga võt meie ei saa, sest et direktiiv ei luba. Ma väidan, et direktiiv lubab esiteks ja ma teiseks väidan, et ausalt öeldes, kui on valida selle vahel, kas me rikkume direktiivi või ajame pankrotti kogu oma majanduse, siis võtke see eurodirektiiv ja pange sinna, kus päike ei paista, hoiame oma majanduse käimas. Aga sagel. Et inimesed peavad aru saama ka sellest, et see kogu see CO kaubandus on ju välja mõeldud räkit. Et meil on kabinetis otsustatud, et mingid ettevõtted peavad ostma CO kvooti ja siis teises kabinetis otsustatakse, kui palju seda CO kvooti turul on. Ja kuna leiti, et CO kvoot on liiga odav, siis otsustati, et me vähendame seda kvooti, lihtsalt Exceli tabelis põhimõtteliselt kustutati üks rida ära ja teises otsas otsustati, et neid, kes seda ostma peab, neid on nüüd rohkem. Transportisektor, põllumajandussektor ja siis ups, 5 euro pealt läks 100 euro peale. Kuidas see küll nüüd juhtus? Et noh, see kogu, mina olen jätkuvalt seda meelt, et kogu see ETS süsteem ehk CO-kvoodi kaubandus, CO2-kvoodi kaubandus tuleb pausile panna, nii nagu ma juba aasta tagasi ütlesin, nüüd ütleb seda ka Poola peaminister ja üle üldse ma ütleksin muidugi, et me peaksime nagu samu kaugemale astuma ütlema, et moderne tsivilisatsioon toimib ainult siis, kui on olemas odav ja palju energiat ja seni kaua, kuni me jätkame seda juttu, et peategi vähem pesema, peategi külmemas toas olema, peategi vähem autoga sõitma. Ei, kategooriliselt ei ole nõus. Kogu see hullus tuleb tagasi lükata ja tuleb iga aru endale anda, iga poliitiku ülesanne on öelda, et meie inimeste majanduslik heaolu peab kasvama, mitte kahanema ja ma mind õudselt vihastab. Ma kuulasin üks, ma saan aru, et sul on palju küsimusi. Ma räägiks natuke poliittehnoloogiast. Nii. Kas ma olen õige? Ja noh, me näeme, et Keskerakond kutsus ju esmaspäevaks kokku juba miitingu või meeleavalduse riigikogu, et ma loomulikult arvan, et meil ongi, Eesti inimestel ongi viimane aeg tänavale tulla meelt avaldama. Ma muidugi Keskerakonna miitingut ei saa väga tõsiselt võtta, sest et nad ei ole valitsus olles teinud suurt midagi selle jaoks, et seda kriisi ära hoida veelgi enam, kui meil oli 31. augustil riigikogus kaks eelnõud. Siis üks nendest eelnõust oli siis universaalteenuse eelnõu ja see on väga vigane eelnõu, ma kohe räägin, miks. Aga teine eelnõu oli energiamajanduse eelnõu, mis ütles, et 100% kogu Eesti energiast peab olema taastuv energia. No, see kriis, kus me oleme, see, kuhu me täna oleme jõudnud, on selle rohehulluse põhjus. Ja kui me nüüd ütleme, et nüüd paneme veel kahekordse või kolmekordse eesmärgi, siis saab asja alla kaks või kolm korda hullemaks minna. Ja meie erakond tegi ettepaneku see eelnõu tagasi lükata. Kõik teised erakond, kaasanud Keskerakond, toetas. Et jätkame muidugi selle rohehullusega, nii et nende jutt sellest ei ole tõsis võetab. Aga meie muidugi tegime omad parandusettepanekud sellele universaalteenusele, kui need sisse panna, siis on see 30 või 40 eurot megavatt saavutatav juba sel aastal, juba oktoobrist. Ma muidugi tean, et valitsus ei toetanud seda, nii et kui nad tõesti seda ei toeta, kui see eelnõu niisugusel kujul läbi läheb ilma meie parandust, et siis me saame 200 eurose universaalteenuse, see ei ole odav, see on 10 korda kallim, kui olid sooduspakkumised veel 2 aastat tagasi, 5 korda kallim, kui oli kallis elekter veel 2 aastat tagasi, ehk siis valitsus lööb seaduse tasemel lukku igal juhul 5-kordse hinna
hinnatõusu inimestele ja võt siis toome meie rahva tänavale. Mis selle ma... Valimised. Matteo Salvini ütles ühel kohtumisel tegelikult välja selle, millest kõik peaksid arutama, et kuidas on juhtunud niimoodi, et Euroopa kehtestas sanktsioonid Venemaale. Tulemuseks on see, et Venema teenib rohkem raha kui kunagi varem ja müüb oma gaasi ja nafta ju tegelikult, ega maailmast ei ole gaasi ja naftat vähemaks jäänud. Maailmas toodetakse ta saa palju, müüakse saa palju, ta on lihtsalt Euroopas otsa saanud. Ja tulemuseks on see, et Euroopa riikide majandused varisevad meie silme all kokku, inimesed vaesuvad, et siin nagu noh, peaks endale kriitilise küsimusi küsima, et kas see on see viis, kuidas me Venema põlvili surume või ei ole. Just nimelt... Minul ei ole Kaja Kallasega mingit tülli minemist, minul on ainult üks soov, et nii kiiresti kui võimalik tuleb see rahvavaenulik valitsus Eestis minema pühkida. Ja ma, noh, kui muud moodi ei saa, siis ootame valimisteni, aga valimistel ei ole kasu sellest, kui sa valid Kaja Kallase asemel, ma ei tea, sotsid või Eesti 200 või isegi Keskerakonna, sest et nad kõik on pühendunud selle sama poliitika jätkamisele. On ainult üks erakond, kes ütleb selgelt välja, kuidas me saame tagasi oodata. Ma ei pooldaga... Me peame tegema sel talvel neid toetusmeetmeid ka, sest et lihtsalt peame. Aga ma ei poolda seda juttu, et lõputult räägime toetusmeetmetest sellepärast, et seda ei oleks vaja, kui meil oleks elektrihind odav jälle. Ja seda ei oleks vaja, kui me saaksime kütusehinna odavaks jälle. Muide, Eesti toodab ise nii naftat kui ka natukene gaasi. Seda on küll vähe, mis on siis nende põlevkivi õlitootmise kõrval. Produkt on gaas, nii et noh, me oleme energiasõltumatu riik veel peaaegu. Ja me saaksime neid olukorda lahendada, kui oleks ainult poliitilist tahtmist. Aga ei ole, sest et poliitiline tahtmine on tegeleda suure rikkuse ümberjagamisega, võtta kõigilt väga palju ära ja anda see väga vähestele. No võt, minu mõelest väga-väga hea selgitus Martin Helme poolt ja väga olulised asjad selgelt välja öeldud. Muidugi muljetavaldav on ka see, et tema on selline poliitik, kes teeb endale asja nagu selgeks, et kui ta oli rahandusminister, sellest oli palju juttu, et rahandusministeeriumiski ametnikud kõik ütlesid, et noh, et sellist enda pole veel nähtud siin ministeeriumis, kes tuleb ja ongi endale asjad teinud selgeks ja millest veel ei saa aru, selle teeb kiiresti selgeks ja nõuab, et ka kõik teised teeksid asjad selgeks. Ja no võt, kui sa oled endale asjad selgeks teinud, siis saabki sellist selget juttu rääkida. Noh, muidugi eeldusel, et sa ka julged seda teha ja tahad seda teha, aga sa vähemalt suudad seda teha, et suutlikkust on igal juhul vaja. Ja et hea on kuulata. Ja noh, mida ma siin ikka nagu rääkima otseselt hakkan sest intervjuust, et minu mõelest on võibolla keskne asi, mis kõlama võiksid teada see, et valitsuse käes on reaalselt hoovad, kuidas oma enda rahva olukorda ulatuslikult parandada. Võibolla näiteks see sama elektrikriis sisuliselt lihtsalt lahendad ära. Ma ei hakka ju siin ümber jutustama, mida Martin just rääkis, aga lühikokkuvõte on väga lihtne. Kõikidele väike tarbijatele, ütleme, kes on siis Euroopa Liidu mõttes väike tarbijad, ehk siis Eestis sisuliselt kõik tarbijad, teha kättesaadavaks elekter ühe sama hinnaga 30 eurot megavatt-tunni eest. Ja kui midagi jääb üle, siis müüa börsile. Kui midagi jääb üle, siis müüa lätlastele, müüa leedukatele, soomlastele, kes iganes soovib. Aga lihtsalt see idee, eks, et kuulge, meil on riiklik aktsia selts Eesti Energia, mis haldab riiklike maavarasid põlevkivi näol ja selle riikliku aktsiaseltsi esmane ülesanne õiglases riigis peab olema üks ja ainus. Tagada oma enda rahvale soodus elekter selleks, et tagada rahvale hea parem elujärgeks ole. Eesti Energia ülesanne ei saa seisneda selles, et tagada siin elektrit lätlastele, leedulastele, soomlastele olukorras, kus ei ole tagatud normaalse hinnaga oma enda rahvale. No, see on tegelikult lausa imelik, et sellistest asjadest peab rääkima. Aga see ühtlasi näitab, kui kaugele me oleme triivinud eemale, kui kaugele meie riigis siis riigivõimu teostav seltskond on triivinud sellistest elementaarsetest tõdedest. Et see, mida Martin välja ütleb, peaks olema elementaarne. Muidugi, kõigepealt tagama oma enda inimestele normaalsinnaga elektri ja siis, kui midagi üle jääb, siis müüme seda teistele. Ja praegu on siis nõnda, eks ole, et oma inimeste öeldakse, et ei, et meil ei ole piisavalt elektrit, sellepärast me peame börsile minema ja börsi hinnaga hakkama kõikidele inimestele pakkuma seda elektrit samal ajal. Ise müüme siin lätlastele ja leedukatele, kellel on siis nagu süstemaatiline puudujääk. Ja noh,
Teine asi, mis muidugi kangastab kogu selle jutuga seonduvalt, on tõsi asja, et aga eestlased Euroopa Liidu survel pandakse täpselt samasugusesse olukorda kui Leedu praegu on. Kui öeldakse meile, et 2030. aastaks olgu Narva elektrijaamad kinni pandud, põlevkivist elektri tootmine lõpetatud, aga meil ei ole olemas alternatiivi, näiteks tuumajaama näol, siis me oleme täpselt samamoodi käpuli nagu on leedukad praegu, kellel on ise suutlikust toota üksnes 30% oma enda elektrivajadusest. Et kuidas üldse sellise eesmärgi poole saavad tüürida Eestis riigivõimu juures olevad inimesed on täiesti arusaamata. Täiesti. Või ta on arusaadav, aga üksnes eeldusel, et need inimesed ei teenigi Eesti rahva ja riigi huve, või teenivad mingisugused välismaised isandeid, kes siis annavad ette tellimuse, nemad seda lihtsalt viivad ellu, eks. Ja no võtta, kõik see asi kokkuvõttes, kui ma eeldan, et selle peale, et nüüd Martin ka siin räägib, et nad tegelikult on ju olemas väga lihtsad, reaalsed võimalused olukorda kas põhimõtteliselt lahendada või väga tõsiselt leevendada, aga seda ei tehta ja räägitakse inimestel, et ei, meil ei ole mitte midagi teha, et me ei saa midagi teha, et siin on ikkagi meie käed on seotud, siis lihtsalt tekib küsimus sellest, et kuulge, aga võib-olla, ma mõtlen, et piisavalt palju vist ei ole selle peale mõeldud, seda küsimust ei ole piisavalt tõstetud, et võib-olla ongi selline olukord, et meil on riigivõimu kaaperdanud mingisugused kuritegelikud ringkonnad, et need ongi sõna otseses, mitte ülekantud tähenduses, vaid sõna otseses mõttes kurjategijad. Et miks see või põhimõtteliselt sellist asja olla? Et võtavad lihtsalt kurjategijad riigivõimu üle ja hakkavad seda kuritarvitama, teenides mitte rahva ühistüve, kõikide inimeste heaolu, oma enda rahva heaolu eesmärki, vaid hakkavad teenima oma enda huve, oma enda heaolu eesmärki, et maksimeerida rahva arvelt oma enda heaolu, enne kõike siis varandusliku heaolu ja sellele tuginedes igasugust muud heaolu. No, miks mitte? Väike seltskond mõtleb, kaaperdame riigivõimu ära ja usurpeerime, seda usurpeerides siis pumpame kogust rahvast ressursid välja ja kanaliseerime ise endale, eks ole. Elame hästi. 200 inimest, ütleme, kes kuuluvad mingis väikses siseringi, võib-olla 300 inimest, 500 inimest, panevad jõud kokku. Nendel on palju raha juba, eks ole, nad saavad seda ära kasutades ehitada üles igasuguseid skeeme ja võtame kogu seda süsteemi enda kätte ja pumpame lihtsalt tühjaks siis endale. Miks see või sellist asja olla? Ja ma arvan, peame mõtlema rohkem sellist asjade peale, et tahes tahtmata meenub see, kuidas Püha Augustiinus oma teoses, kuulsus teoses Jumala linn räägib siis erinevusest, räägib sellest, kui oluline on õiglus riigivõimu seisukohast. Ja ta ütleb seda, et põhimõtteliselt röövlijõugul ja riigil ei olegi mitte mingisugust muud erinevust, kui mastaapi mitte arvestada, kui see, kas selles võimu teostatakse lähtudes õigluse eesmärgist või mitte. Ja mul ei ole seda välja kirjutatud, seda sitaati praegusel hetkel, aga see on kuulus jupp selt raamatust, kus siis ta toob näiteks selle, kuidas üks piraat, kes kinni peetakse, vastab Aleksander Suurele küsimuse peale, et kuule, et mida sa endast õige mõtled, et kuidas sa saad sellist asja teha, et sa nagu piraatlusega siin tegeled, et see on ju täiesti, kuidas see on selline asja üldse võimalik, et sellist asja teed. Ja piraat vastab, et aga mis mõttes, kuidas on võimalik, et mina ei tee ju mitte midagi muud kui see, mida sina teed. Ainuke erinevus on see, et mina teen seda oma väikese hädise piraadi laevaga, sina teed seda oma sõjavägede ja kõige muu sellisega. Ja sellepärast, et sina teed seda sama asja, mida mina teen väikeses mastaabis, sina teed seda suures mastaabis, sellepärast kutsutakse sind kuningaks, aga mind kutsutakse piraadiks. Aga sisuliselt teeme mõlemad sama asja, eks ole, riisume teiste inimeste vara ise endale. Ei lähtu ühise hüve taotlusest, ei lähtu õigluse taotlusest, vaid lihtsalt isikliku kasvusaamise taotlusest. Ja sellepärast siis ongi nii, et selle piraadi selgitus on väga kõnekas, et mida muud on kuningriigid kui röövlijõugud, mis on lihtsalt kasvanud suureks. Et alguses röövlijõuk võtab enda kontrolli jälle näiteks ühe küla, eks, ja hakkab seda eksploateerima, allutab kogu küla oma enda huvidele, põhimõtteliselt orjastab inimesi, ütleb, et kui ta ei maksa meile neid makse ja neid ja neid makse, siis me lööme teid mättesse, eks ole, vägistame teid naised ja edasi. Noh, siis jõud kasvab, võetakse enda kontrolli alla juba mingisugune linn. Noh, siis tehakse see sama, jõud jälle kasvab, võetakse enda kontrolli alla mingisugune piirkond juba koos mitmete linnadega. Eks. Ja kui veel jõud kasvab, siis võetakse enda alla mingisugune terviklik territoorium
ja nimetatakse see juba riigiks. Ütles, meil on see nüüd riik, eks ole. No, ja mis iganes nime me sellele riigile paneme, tuleb tähele panna, et sisuliselt pole mitte midagi muutunud. Muutunud on ainult mastaap. Ja võtku mina kõike seda vaatan, mis meil siin praegu toimub, mitte ainult Eestis, vaid lääne ühiskonnas laiemalt, siis mulle paistabki silma see, et tegemist ongi sellise lihtsalt väga suurde mastaapi kasvanud röövlijõuguga, kuritegevusega. Ja mis on lihtsalt enne kuulmatu, on selle asja mastaap. Eks, et tehnoloogilist progressi saab ära kasutada selleks, et viia see kuritegevus nagu enne kuulmatusse mastaapi ja viia ühtlasi sellisesse mastaapi, kus inimesed ei suuda enam ette kujutada, et kulge, aga see ei saa ju olla lihtsalt üks mingisugune suur kuritegelik projekt. Aga mida rohkem vaatan seda? Seda rohkem tundub, et see sama loosung, mida siis selle World Economic Forumi, maailma majandusfoorumi pealik Klaus Schwab on kuulsusrikkalt kurikuulselt välja öelnud, et tulevik on selline, et you will own nothing and you will be happy, ehk teile ei kuulu mitte midagi, te olete õnnelikud, ongi midagi sellist, mida ellu viiakse. Reaalselt ongi midagi sellist, mida ellu viiakse. Et see rohepööre panustab selle eesmärgi poole liikumiseks, et võetakse ära inimestelt nagu jõukohase hinnaga energia, selle kaudu sisuliselt kogu majandus kogub kokku, selle kaudu sisuliselt ühiskond paisatakse vaesusesse. Ja just kui sellest ei oleks veel küllalt, sinna lisatakse otsa, eks ole nüüd need sanktsioonid Venemaale, lahti lõikamine kõikidest Venema energiakanalitest, mis on taganud meile jõukohase hinnaga energia, siis kui need kaks asja nüüd korraga veel kokku panna, no siis saab eriti kiires tempos liikumise täpselt selle eesmärgi poole. Oletegi täiesti vaesunud, teil ei kuulu mitte midagi, teil ei ole enam oma enda kodu ei kuulu teile, teil ei kuulu autot, teile ei kuulu põhimõtteliselt mitte midagi peale oma mingi aluspesu ja riiete võibolla, neid võib ka rentida, eks. Ja te peaksite siis justkui nagu olema õnnelikud, et kõlab see üks totaalse düstoopia ja uus kommunistliku projektina. Ja võibolla ongi, et võibolla ei olegi lihtsalt vandenõuse, et no mis te nüüd räägite, et kas nüüd ikka päris nii saab olla, aga miks see või olla nii? Võib, minu mõelest võib olla ja üha rohkem tundub, et ongi nii. Ja ma ei taha siia nüüd lõppu nagu rentima, selles mõttes jääda, aga mida ma tahan lõppu öelda on see, mis tänases saates nagu võiks olla kaks keskset sõnumit, mis siit kõlama jääks. Et esimene on see, et me peame nüüd hakkama aru saama, et asi läheb väga tõsiseks. Et see asi on juba naljas kaugule, et tegelikult meedia ja riigivõimu juures olevad inimesed üritavad kogu aeg seda projekti, seda probleemi pisendada. Räägid, ei, no probleem ikka on, aga me töötame siin lahenduste nimel ja küll me ikka midagi välja mõtleme edasi. Ei, me peame hakkama aru saama, et praegu kõikide eelduste kohaselt läheb asi ikka väga tõsiseks. Ja nii tõsiseks, et no tõesti, et ei saa kodukütta, ei saa endale süüa osta bensiinist kõigest muust rääkimata. Ja asi võib minna nii tõsiseks, et tuuakse sõda ka meile, meie õue peale, kui protsessid samas suunas jätkuvad. Lihtsalt võib-olla näiteks selle kohta, millised asju juba kavandatakse Euroopas. No see ei ole veel vastu võetud otsus, aga siin mõned päevad tagasi eile vist lugesin, et näiteks Šveitsis on pakutud välja selline asi energiakriisiga silmitse seistes, et inimesi hakatakse trahvima selle eest, kui toas tõstetakse temperatuuri kõrgemaks, kui on lubatud, ettevõtetes enne kõike, aga ka kodudes ilmselt, nagu ma aru saan, et esialgu saab hakata määrama trahve inimestele ja ettevõtetele liiga kõrge toatemperatuuri eest ja liiga kõrgeks peetakse siis kõik üle 19 graadi. Ja on käidud välja isegi idee, et võibolla tuleks hakata inimesi vajadusel vangi panema, kui siis ei peeta kinni sellest nii-öelda energiadissipliinist. Nii et lihtsalt sellised nagu märgid osutavad sellele düstoopilisele reaalsusele, mis meile perspektiivis vastu vaatub. Ja sellepärast ma ütlen, et me peame nüüd nagu muutma seda mõtte hoiakut ja hakkama aru saama, et see, mis eelmine aasta oli selle koronadiktatuuri näol, see oli ilmselt nali võrreldes sellega, mis meile siit praegu hakkab vastu vaatama. Ja teine asi on see, et me ei tohi oodata nii kaua, kui asi läheb nagu täiesti talumatuks, vaid me peame nüüd organiseeruma ja reaalselt hakkama sellele asjale vastu. Reaalselt hakkama vastu. Ja mul on üks kõik, kui nüüd kuulevad seda juttu siin mingi kaitsepolitsei inimesed seal või keegi kuud, vaata, mis sa nüüd teed, et sa kutsud siin inimesi revolutsioonile või mässule, mis ei, ma ei kutsu. Ma ütlesin seda eelmine aasta sügisel, kui me korraldasime meeleavaldust, et ma kutsun üles inimesi kodaniku allumatusele, aga ma ei kutsu üles inimesi vägivallale, ma ei kutsu inimesi üles lõhkuma, märatsema, kõike muud, rääkimata mingit riigipööret ellu viima.
Ei, ma kutsun väärikale kodaniku allumatusele. Millise vormi see nüüd võtab see kodaniku allumatus, seda peab nüüd hakkama mõtlema, sest et kodaniku allumatus on selline asi, mida tuleb teostada ühes koos selleks, et selles kasu oleks. Aga see on nüüd ühtes ikka viimane asi, mida ma tahan praegu hetkel rõhutada. Selleks, et milleski oleks midagi kasu, peame me kõik hakkama nüüd vaimu valmis panema, selleks, et me peame ise kõik midagi olema valmis panustama sellesse ühisesse vastuhakku. Kui kõik inimesed ainult vinguvad ja hädaldavad ja õlleklaasi taga või kuskil kolleegidega riietusruumis või ma ei tea kuskil mujal, et kuidas ikka nii saab ja kas te nägite, miksid innad ja kõik edasi, no siis tegelikult see süsteem kägistabki meid ära. Aga ainuke võimalus vastu hakata on koopereeruda ja tegutseda ühiselt. Ja siin ma näen nüüd kõige suuremat probleemi Eestis, kuna me oleme nii killustanud ja nii koostöö võimetud ja kuna meie kodaniku ühiskond on niivõrd nõrk organiseerunud kodaniku ühiskond praktiselt olematu, eks praktiselt kõik kodaniku organisatsioonid on ju riiklikult rahastatud ja teenivad selle sama kuritegeliku ilme omandanud süsteemi enda huve, siis meie vastuhak võibki jääda selle taha, et me ei suuda lihtsalt koonduda, me ei suuda ühiselt tegutseda. Ja veel kord, millise iganes vormi see vastuhak nüüd võtab, mida nüüd kavandama tuleb hakata kiiremas korras, kõik me saame panustada läbi selle, et me esiteks ise ei ole liiga kapriissel, et ei kui nemad teevad ja nemad seda on seotud selle korraldamisega, siis mina küll ei tule, kui EKRE kutsub inimesed enalt, oi siis ma küll ei tule ja need asja. Ja teiseks me peame siis püüdma ka teisi inimesi veenda vajaduses andama panust sellesse ettevõtmisesse. Nüüd ma päris lõpetuseks ütlen ühe asja veel ja võib tunduda, et ma räägin ise endale vastu, aga ma ei räägi endale vastu. Nimelt esmaspäeval juba korraldab Keskerakond mingisugust meeleavaldust Toompeal. Ja vaata, siin on nüüd küll see punkt, kus me peame ütlema, et päris igasuguses vormis vastuakuga ei ole mõistlik seonduda. Ja küsimus ei ole nüüd siin selles, et me oleksime kuidagi kapriissed, ütleme teie, et kui nemad teevad, siis mina ei lähe ja edasi. Vaid siin on nüüd küsimus põhimõtteline. Asi on lihtsalt selles, nagu Martin Helme ka oma selles klippis eelnevalt selgitas, et Keskerakond on nüüd selline põhimõtte lageduse kehastuseks olev seltskond, kes üritab igas olukorras kuidagi ikkagi mingisugust kasu lõigata populistlike sammude kaudu. Fakt on see, et Keskerakond on pikka aega ise olnud valitsuses ja on ise olnud täpselt üks nendest peamistest jõududest, kes on aidanud seda nii nimetatud rohepööret Eestis ellu viia, mille tõttu me olemegi praegu selles olukorras, kus me oleme. Nemad ise on olnud see jõud, kes on pidevalt nõustunud sellega, et me liigume eesmärgi poole 2030. aastaks loobuda põlevkivi energiast, olgugi, et meil ei ole mitte mingisugust elujõulust alternatiivi. Ja kui nüüd Keskerakond valimisteelsel ajal ise valitsusest välja jäänuna hakkab opportunistlikult kasutama ära seda olukorda selleks, et meie ümber nüüd koondub siis nagu selline protest selle süsteemi vastu, no siis see on järjekordne näide Keskerakonna totaalsest põhimõtte lagedusest ja sellisest opportunistlikusest käitumisest, mida on nii palju kordi nähtud. Kord on nad räägid, et teie, meie seisame kooseluseaduse tühistamise eest, järgmisel hetkel, eks ole, kui on kooseluseaduse tühistamise hääletus, siis nagu hiilivad saalist minema ja hääletene. See on räägid, meie seisame rahvaalgatuse õiguse taastamise eest, siis kui saavad ise võimu juurde, siis unustavad selle ära. Räägid, meie seisame riigipea otsevalimise sisseseadmise eest, saavad jälle riigi võimu juurde valitsusse, siis on jälle kadunud kuidagi see lubadus. Nii et ühesõnaga täielik totaalne põhimõtte lagerus ja Keskerakonna ümber ei saa mingi tõsiselt võetav protest koonduda. Kui mingid inimesed lähevad Keskerakonnaga esmaspäeval sinna Toompeale meelt avaldama, siis isenesest tore, mingu. Aga ma arvan, et tõsine protest peab tulema ikkagi nende jõudude poolt, kes iganes need ka ei ole, kellel ei ole endal suurt ja tõsist vastutust selle olukorra kujunemise eest, kus me praegu ennast leiame. Nii et sellega ma tänaseks oma juttu lõpetan ja veel kord kindlasti räägime lähemalt sellest, millised need kodaniku allumatuse sammud siis saavad olema, aga tulema need peavad. Nüüd ma millegi pärast oma programmist praegu ei näe kommentaare, ei saa need siit ka panna ekraanile, aga lasen korraks telefonist silmad üle, kas on küsimusi. No üks küsimus on nii palju, kui mina näen, millal alustame, küsib Rein Jõgi. No ei oska öelda, millal alustame, aga tuleb tegutseda kiiremas korras. Et kindlasti ise ka kavatsen suhelda inimestega, väljendan valmisolekut SAPTK poolt, panustada sellesse vastupanu liikumisse. Peab kohtuma kindlasti EKRE juhtpoliitikutega, teistega,
vaatama, mis teha annab, aga lihtsalt lootma inimeste valmidusele tulla kaasa sellega. Sest ma ütlen, väga, väga kerge on juhtumise, et oi, kui seal on ikkagi EKRE ja seal on SAPTK ja edasi, et nad siis meie oleme korralikud inimesed, meie selle asjaga küll ei seonduks. Aga ma ütlen veel kord, et ühelt poolt, kes iganes hakkab vastupanu korraldama, peab hoolitsema selle eest, et vastupanu oleks väärikas ja selline mittevägivaldne. Aga teiselt poolt inimesed peavad ka siis omalt poolt näitama valmisolekut vastupanu liikumisega seonduda ja sellesse panustada. Võt, nii et... Praegus hetke mina ei oska midagi rohkem öelda, ma lihtsalt ütlen seda, et see kui sünge see pilt paistab on tegelikult päris masendav. Ja tahaks lihtsalt loota, et siin kohal me ei hakka juba nägema selle profet Karl Reitsi ettekuulutuse teostamist, et Eesti Vabariigile antakse võibolla veel üks võimalus iseseisvuseks pärast seda, kui see kaob. Reits tegutses siis 30-ndatel ta rääkis seda juttu, et häda, suur häda ootab Eestit ja Eesti rahvas pillutatakse üle maailma laiali, aga pärast seda häda antakse veel üks võimalus, aga siis enam rohkem võimalus ei tule, et mulle vaikselt hakkab tunduma, et võibolla nüüd siis see peatükk Eesti rahva ja riigi ajalost hakkabki kätte jõudma. Sünge, aga mis parata. Igal juhul suur tänu teile kuulemast, vaatamast, kaasa mõtlemast, kui teie arvates see, mida ma siin rääkisin, on oluline, siis palun jagage seda saadet oma sõprade tuttavatega, kutsuge ka neid seda vaatama, kaasa mõtlema ja teistega jagama ja no, loomulikult olen tänulik ka, kui lihtsalt toetate seda tegevust, mida ma oma isuseisva meediaproduktsiooniga üritan käima saada. Igal juhul ilusat nädala vahetust teile ja teeme, mis saame. Peatse kuulmiseni.